Azul, akka tettwalim, aql-aɣ deg ubrid ar la Nouvelle Ville. Wakini d abrid n Les Genêts, ar unnar umenzu n novembre. Qqimet-d yid-neɣ, nawi-d kra n ttṣawer n tṣebḥit. Wass-agi 6 décembre 2022. Nettkemmil, nettkemmil vers la Nouvelle Ville, la descente de l'université tura. Attan qrib 7, donc tella la circulation. Bdan tteftaḥen les magasins. Ad wen-d-iniɣ kan, i Tizi Uzzu, wi tteftaḥen d imezwura. Tteftaḥen igezzaren imezwura, les boucheries. Tteftaḥent les boulangeries. Tteftaḥent les librairies. U gar imezwura i tteftaḥen diɣenni d les vendeurs de vin et liqueurs. Gar imezwura i yetteftaḥen i temdint n Tizi Uzzu. Bɛankellah. Voilà. La circulation ɣef 7 ɣir. Akka d-twalam, lbaṭaṭa tettnuz tura, sqecren-tt. Prêt à l'emploi tura, kullec. Prêt à l'emploi. La tura zdat l'université. Ar zdat-ina cwiya. Ad wen-d-iniɣ kan tamɛayt. Salam fak. Yenna-yas wemcic i uɣerda: "Ffeɣ-d ad nqeṣṣer." Ah, yenna-yas: "Ur zmireɣ ara." Yenna-yas: "Akken k-tenna yemma-k i yi-tenna yemma." Qrib ad naweḍ ɣer le tunnel, neɣ le pont, neɣ amek i s-qqaren, l'université, le rond-point du 20 avril, ar zdat-ina-nneɣ. Voilà. Muqlet kan acḥal teqwa la circulation automobile, hein. Eh oui. D lweqt ttekkaren-d imdanen, ttawḍen di tdura, ttawḍen di temdinin nniḍen. C'est le rond-point, atan zdat-neɣ. Muqlet kan dakini. ما يبقى في الواد غير حجارو. الساشي. Rah tura zdat le rond-point du 20 avril. Qqaren-ak kker-d, qqaren-ak zik: "Kker-d a wi mmuten ad teččeḍ." Tura d awal-ik kan.